Hello guys, narong nazoton na lam sogo ani YouTube channel lo hingke vibe song tini haino ni bage ang blog ketal tui haisap ka hingke tini ang ani samai jek ani dol ali sung bai kabang ma dol bai ma lai nai narong nai Anh chào mọi người, xin mời Mai Lệ đi đốt vòng khởi giá, gái, cầm đầu khởi giá, không phải đánh thôi là gì nhá. Đi cao là sao lại không đánh? Đi cái này, cái này chưa quá. Anh chào mọi người. Không làm cái này nè. Anh chào đấy. Ôm mà bài đó thì không ra cái gì cả. Bài muốn nói gì không ra. Ada yang dikasih. Cái lấy khen tổng số cá như ní nhà làm ông thầy đấy đây là sung nữa ha để thầy đó coi không thầy luôn Enggak, mela, ambrawa mela soli komo anando mela. Enggak, anando mela mela tong hoto itong ka. Hingke narong vibe song narong nai kena no anando mela soli tongo. Enggak, ani dolo bai mela malai tong bai ka. Ani samai jek ali song te hamari song. Dol hamari song tongo. Enggak, ani samai jek ko. Enggak, ngak cinema bai nyan samai jek. Ring khitar bo ingya nangya. Ring kita jang rok tongo hingke rang simi magana tangwai ring rok kita liya sung hingke belai ke tong thok laijak hingke tini belai ke tong thok an dolo bai malai hingke ro tori rok thangna rok ni nailai khasung hingke haibano thangya rang bayo honai thanglai liya sung hingke ali ka manai jak mang belai ke tong thok laika sung chin dolo bai malai tini hani dolo bai malai hingke vibe song narok bo naiphai baidi amra anando mela choloi tongo hingke belai ke horong rok borok bang rok horong rok borok bang rok sungoi tongkho tebo borok phai tongkho hingke dolo bai malai belai tongthoka ani samai jubo asungno tongthok jakha je ang bai malai hingke horong rok borok bang rok sung tongthok laisuga sung malai lai hingkai tei jeng tabuk hingka ka hor bo thugui thangka ba 9:10 baji tongkha horono hingkai nogo thanglainai tini nogo thalainai hinui uansugui tongo hingke belai hor kuthukma rok hingke lama hachal ba dakti nogo sogoina nangnai hingke aboni bagui vibe song tabuk nogo thangchunai tata bye bye.